I suafa malo le tuar tama, le alo ma le ngā ngsa, whatalo whātua I lau sungan toina, nove, whatalo whātua I malo le tātou whapotonga ne fiafi, a lorso I fua leima lange mā. E tari tonu a te le a whaanu manga whale nganga ne fiafi. Ia, a tari tonu, ia la atamu whai atu Sina MOLIMAU, a nei I tangata whātau wa amal vai. Ia, tau tono tusi au lel a e lua tu lava ia ona tau whaafonga le iai. O upo le whaamanua tā vita I rona alii o loo I le Salamo. Tolsu mar whaawe mua le tolu, e whaapea. O te whaafitai le alii I aso o malawa, e le au noa na vi inga I lo ngutu. E mita lo wanganga I le alii, e whaalongolongo I ai e ua puapua ngātia. Na la tau fia ai lea. E o tau whaane ne atu I le alii, whaatasi maa. Ma ia tātou vivi I whaatasi I lona suafa. Al MOLIMAU ale apostolo Paulo I le alofa le atua e pei ona whaamauina I le Roma e walu. Tosu fitu, tosu maleiva o loo ia whapeai. A ua tātou manu māloa I ai I nei mea o malawa. Ona o ia ua alofa mai a te tātou. A ua o mautinoa e le mawhaia e le oti. Po le ola, po o angelu, po o alii, po o e malolosi, po o mea I nei ona po o mea atali, po o maualunga, po le loloto, po se tasi mea na whaia, e le mawhaia ia mea, ona whaatea sa ina mai tātou, I le alofa o le atua, o lo ia ke riso Iesu, no tātou alii. Pa ia o tātou e kālesia, o le ata wa aia lea o mea tutupu, I tātou whainga malanga I aso uma. E ui lava e sui fua inu mera o tausanga. E le sui ai aso o lo fua I mai, ma whao popo e le alofa tu noa o le atua, I lo autou soifua, ma sa mātou wola vai. O aso ua fia, aso foi ua whanoa noa, o aso ua lelei, o aso foi ua leanga, o taimi ua sulu ia malama, taimi foi ua ufitia le pōngsa, taimi foi ua malosi, ma taimi foi ua vai ai, o aso ua mafolafola mafitanga, o aso foi ua maanuminumi, a le mea mautinoa, e uina tātou vai ma pā ona le tangata lava ia, e le atoa. E whai mai Paulo, o tātou māloa iai I nei mea umalawa, ona o ia ua alofa mai ia te I tātou. I le mawhai foi e mea ona whaatea e se ina mai tātou, I le alofa o le atua, o leo ia ke riso Iesu lo tātou ali. Ona whai mai ai leo le upu a le whai Salamo, o te whaafitai le ali I aso umalawa, e le au noa na vi inga I lo ngutu. E mita ai lo wanganga, I le ali, ia o tau whane ne atu, I le ali I whaatasi maa. Ma ia tātou vivi whaatasi I lona suafa. A ua tātou iai le amatanga o le nei tausanga fou. E le fsiringia fo I mea I tupu, e peo na tā ua e le apostolo Paulo. A o le nui tau, ma le whamanatu mo le tātou e kālesia. Ma le tātou whainga malanga o le nei tausanga, o lo whapea mai ai perofeta o Mika, e ono whaipo e walu. Sole, u whaali atu e ia te oe le mea le lei. Sa fo se mea fina ngalo ai le ali ia te oe, pe a le o ia mea, ia whaila me o tonu, ia nau le alofa, ma ia whea I malo o tua, ma le wha maulano. Ia, whai o tu pese. Ia, se lau fitu waru pese. Mor.
Ia, whamanuia tele, nau sunga toina, nove. Ia, whamanuia fōi tātou, whapotonga nei e fiafi. Ia, manuia tātou, savaringa nei tau sang fōu.